Ya, tɛth lɔaac mi di̱i̱t, Jal Tut Yat, Simon Jal Tut Yat. Jal Simon Tut Yat. Lɔcdä tɛth kɔn ciɛ muɔɔr diaal te gua̱n kɔ̱kiɛn, te rol kɔ̱kiɛn. Kɛ kuën cia lɛl, dɔ̱ŋ cia jek raar ta̱a̱ gua̱a̱m rɔ̱diɛn mi thil network. Ba bɛ jäŋni lit. Kä dɔ̱ŋ bi reach in 2 day, dɔ̱ŋ bi jek bä. Ci lɔcdä tɛth kɔn ciɛ muɔɔr diaal, kɛ kuëndun in a nya Sunday, Simon. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Tɛth lɔcdä kɛ nyam nan i̱ di̱i̱t cak. Nyam wä cäŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Nyam wä cäŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ci diet a good job. So mi kɔm historical, mi lar wec wen ko̱o̱r, ci wi̱i̱ diaal mat kɛ ciaŋ gɔy. Ɛ ko̱r ŋa? Ɛ ko̱r Lipliɛthiɔp. Ko̱r jɛn kulɛ tɛr gat ni wɛŋ. Ko̱r puɔ̱ny ɛ däman ŋa? Ɛ däman bi jiɛɛn, bi jiɛɛn Lipliɛ. Ɛ bi jiɛɛn puɔ̱ny ɛ man ɛ Dɔkual. Dɔkual ɛ jɛ rɔm ko̱r, mi ko̱r, ko̱r man di̱t ni jɛn kä Lipliɛ. Mëë ci li̱w, ɛ man ɛ ko̱r. Rɔm ɛ la gat mi tɔt mi ni̱n. Rɔm ɛ ŋa? Rɔm ɛ Dɔkual. Dɔkual ɛ jɛn kula man bi jiɛɛn Lipliɛ. Bi jiɛɛn ɛ jɛn kula te yäätdä. Yäät ɛ jɛn te gee tuut. Tuut ɛ jɛn kula te jal. Which mean wec wen ko̱o̱r cɛ wi̱i̱ diaal ma̱a̱t kɛ ciaŋ gɔy. That's true. Which mean bi jiɛɛn Lipliɛ kɛ ko̱r Lipliɛ, ran däman. So which mean that, tɛth lɔaac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mi di̱t mi gɔaa ilɔcdä jakä tɛth. Jal däman. So jal tëë ciɛ man ŋuan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So a ram kɛl kɛ ciɛ man te wi̱i̱ ni kɔ̱kiɛn. So nya Sunday kiɛ nya Kuɔth ti lɔcdä tɛth kɛ ji̱, ba kɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ ji̱. So bia kuëndun thuk mi dɔ̱ŋ mi kɛn ka̱n ruac kɛ yɛ kɛ gua̱a̱ tuɔk in kuën thi̱n bä ruac kɛ yɛ soon. So tɛth lɔcdä kɛ yɛ kä tɛth lɔcdun, tɛth lɔcdä kɛ ni diaal ci kuën kam nhial kɛɛl ji̱ dhɔaaran diaal. So gat Bor Cär kɛn diaal amɛn gat ji̱ käny. Tɛth lɔcdä gat, tɛth lɔcdä gat cien thiäk. Kɛ bɛɛr nan cia lɛl, kä tɛth lɔcdä kɛ bi̱i̱ cueny nan cia lɛl. So jɛn wec la kam nhial. Jɛn symbol kɛ nhiam ɛn gat mi kuën, gat cien thiäk mi kuën. Go̱o̱r jɛ wu bi dhil tekɛ bi̱i̱ mi cueny cɛ min te ŋo jɛ la bel cieŋdan min can design kɛ wä ban lɛl kɛ jɛ. Kɛnɛ bɛɛr na jɛn bi kul nyuɔth jɛn gat cien thiäk. Dɔ̱ŋ ji̱ cäk din lɔcdä tɛth kɛ ji̱. Wec wen ko̱o̱r ci wi̱c diaal ma̱a̱t kɛ ciaŋ bä. Ɛn ko̱o̱r gat ni a puɔth. Lonu dhɔr gua̱a̱r Lipliɛ jɛn di̱t ciënɛ kɛ jɛm. So kä dee lar, wu Dɔkual, cië ŋa̱t mɛn tɔt, jɛn cië Lipliɛ tɔt. Mɛ rɔm gat Lipliɛ diaal. Ko amäni juuc mi kulɛ te gat ni mɛɛr yɛn ca̱a̱dɛ mëë ci li̱w mëë dan rɔm kɛ Dɔkual. Dɔkual ɛ jɛ rɔm rɛɛni gua̱a̱r Lipliɛ diaal. Duŋ mëë rum gan lo̱k tha̱a̱ŋ gan dee tha̱a̱ŋ yɛn wä cien läŋ dee ram mi dhɔr cien här ci dhɔr cien thiɛth cɛ da̱a̱ cieŋ wal. Dɔkual ɛ cieŋ ni a puɔth. Mɛ lon ɣöö cɛ dhɔr rɔm. Cɛ ko̱r Lipliɛ cɛ rɔm la gat mi tɔt mi ni̱n ŋot ɛ kuɛɛr. Ɛn rɔm ɛ tuɔk ɛ rɔm ɛ 6 years kɛ 7 years. Mɛn mɛ ca raan. Ci ko̱r pi̱i̱th kɛ pɛl min wi̱c min dhɔr dit. Ji̱n cäk din mi lat i̱ wec wen ko̱o̱r. Ɛn ko̱r puɔ̱n ɛ gat mi rɔm Dɔkual man bi jiɛɛn, bi jiɛɛn jɛn kulɛ te yäät, yäät jɛn kulɛ te tuut. Tuut jɛn te jal. Ɛ jal tuut yäät bi jiɛɛn Lipliɛ. So bi jiɛɛn däman ko̱o̱r. So ni kɛ ciaŋ ko̱r puɔ̱ny ni kueekä dee dhɔr mɛ rɔ jam gua̱a̱ ram wee thi̱n. Rɔm man dɔŋ dhol mɛ. So dhɔr mɛ a puɔth lon wä tɛ luɔny mi di̱i̱t. Gua̱a̱ ni wä bia cia ŋa̱c bia di̱i̱t bia kä cak kɛ luɔt kä duɔ̱ɔ̱r. Di̱i̱t mi ca cak kɛ luɔt kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛn puɔ̱ny wä mi wut ruacɛ a ruac wäl ya̱a̱. Tuut kɛnɛ wäl kɛ guɔ̱ɔ̱r. Di̱n wäl, tuut, guurni, Kuäär. Mandiɛn cualɛ di, cualɛ Nyandak Nyuɔ̱ndɛ. Kä cieŋ Payuɔl kä cieŋ thi̱n. Jɛn mandiɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ gaat Nyandak Nyuɔ̱ndɛ. Jɛn circle nɔmɔ. Lɔcdɛ tɛth nɔmɔ bä cuɔ̱ŋ nɔmɔ. Thilɛ mi di̱i̱t bä lat ɛlɔ̱ŋ, bä wa effort, so gua̱a̱r lat pay ben kɛn. Bä lɔ̱ŋ ma dɔ̱ŋ bä lɔ̱ŋ wän wi̱i̱ bä luɔc jɔk nyɔk gua̱a̱r lat kɛn. So jɛn jɔwdɛ nɔmɔ, tɛth lɔcdɛ nya Sunday, nya Kuɔth. La Cä ni kɛ nya Kuɔth, but kä gaat Bor cɛ kɛn nya Kuɔth cɔl nya Kuɔth. But kä kɔn gaat Duany ni nya Kuɔth cɔl nya Kuɔth. Anyway, then ni cɔl nya Kuɔth. Right now, for future, mi banɛ ji̱ bi cɔl nya Kuɔth. Ri jɛ ni nya Kuɔth, nya Kuɔth thut ya. So ŋi̱t yi. Anyway, lɔc tɛth yi. Yeah, do your thing anyway. So I'm very happy for you. So congratulations, both of you, 10 million times. Thank you. Thank you. Cɛ ciek Bal Yar, cɛ ciek Cieŋ Thiɛp, cɛ ciek Cieŋ Bi Ciok, cɛ ciek Guɔl Dhol, cɛ ji̱n ciek Cieŋ Nyi Lieth, ji̱n nya Sunday. Kɛn kɔn Cieŋ Nyi Lieth puɔ̱ny puɔ̱ny. Kä gaat Dhol, kä Cieŋ Bi Ciok. Kä ji̱ Guɔl Lip Lieth. Lunɔ kä ŋa̱a̱ni nyɔk kä Cieŋ Mulual ko duel in kuay lel thin. Ni jɛn in kuay lel kuɛn thin. Kuay lel thin.